Keluarkan akhirnya. Alhamdulillah 4. Karena keluarin. Bu, udah tadi nggak kok udah keluarkan. Tuh, keluar lagi. Dadunya curang. Ya. Ya. Masuk tuh. Wah, 6 keluar. Oh, lama-lama aus sih gue. Jadi lapar juga. Sama. Ayo pada punya duit kan? Ada nih. Ada nih. Nih, teman surga, beliin air. Oke. Nih. Buat duit deh. Nih. Nih. Beli air segalon. Jangan lupa sama cikinya juga. Makanan juga lapar. Iya. Jangan lama lu eh. Iya. Ya, lanjut kita main. Ya. Aduh, ada anak kompleks lagi. Bagaimana ya? Sorry. Nanti si gendut kenapa-napa nggak tuh? Soalnya kan gang sebelah ditutup, takutnya dia digituin sama anak komplek lagi. Ah, selalu aja anak komplek mah jam segini lagi nenek sama maknya. Iya, benar itu. Yaudah, ayo. Kami dia mah. Yaudah lanjut main lagi dah. Beda kita nih. Iya, santai. Duh. Gimana nih, aduh. Kita butuh liburan nih, Der. Mana enak ada enak enak. Enak di mana nih? Kita butuh weekend. Kalau orang pada bisa gak? Ya, villa. Lu kayak orang kota lu ke villa atau enggak? Mendingan kita keluar negeri, bro. Lu tahu kan kalau kita nih anak kompleks, nih ke luar negeri ya, ngapain ke villa? Ya, ke Amerika gitu, Paris ya gak? Ngapain ke villa ya? Lu kayak orang Kira-kira villa siapa ya yang enak? Villa gua lagi dipakai konser ke kumpul nih. Gimana dong? Gue ntar villa honeymoon. Cewek gue. Sorry guys ya, kalau masalah villa mah gua nggak ikut lah, bukan level gua, sorry ya. Maaf ya. Kita benar-benar butuh weekend nih. Weekendnya ke Paris lah, keluar negeri lah, nggak usah ke villa. Ngapain lagi? Gimana, Der? Gue mau ikutin lo aja. Gimana asiknya nih? Mau ke Paris. Mau ke Paris. Gendut mah. Gendut orang kampung ngapain? Orang gembel datang. Gembel. Lu mau kemana? Di makanan lewat-lewat wilayah orang kaya. Ah, Pakai sarung lagi, mau lahiran lu pakai sarung. mau kabel lagi. Boy, ini badan gede nih. Ya, pusap, bentar, pusap. Udah pusap. Pusap lu lama lu. Sialan lu. Ah, gembel lu. 10. Kurang ajar. Dudukin. Dudukin ya, dudukin ah. Kok jatuh? Bangun dong. Bangun dong. Sini. Kasian lu. Lu makan aja kalian lewat wilayah gua. Gembel. Baju lu sama baju kita ya beda. Lu pakai sendal, gua pakai sepatu. Gak apa-apa pakai sarung. Dia nangis kalau dibilangin ya. Lu santai aja dong, kayak lu kan orang kampung tuh gak? Yang cuman makan sayur, ya sayur bayam. Ya paling mahal cuman ikan asin. Gak kayak kita dong. Kita bro makanannya lebih mewah dari lu orang. Deh, lu sekarang seru. Dapet. Itu mandi. Ah, gembel. Gembel banyak. Roti, level. Balik lagi lu. Si Sugi kenapa tuh? Burung ayam mukanya. Iya tuh. Lu kenapa? Pasti gara-gara ini nih. Yang kenapa? Lu kenapa? Gue habis dikerjain sama anak kompleks. Iya. Kan bener kan? Bener kan? Diapain? Gue disuruh squat jam, push up. Push up. Batu. Iya. Tapi kalau nggak kurus sih. Iyalah, gue capek nih. Wah, Kasian dia. kurang ajar anak komplek. Gimana? Kita samperin. Samperin lah. Ayolah, kurang ajar lama-lama tuh anak Tahu komplek. ya. Tuh anak komplek. Ayo. Ayo. Ngapain nih? Kurang ajar lo. Lu anak kampung. Lihat nih temen gue turun 10 kilo nih. Biarin aja gue suruh push up kenapa? Setidaknya, jadi dia nggak imut lagi. Apa yang Lu nggak sosok bijak, bego. Gembel, pengen gaya lu. Lu sekarang maunya apa? Deh, ayo. Hah? Ayo. Bener. Hah. Ya. Kemana? Eh bego. Berantem sweet. Jangan soal ini dah lu. Lu anak kampung. Lu apa? Terus sekarang mau apa? Lu berantem apa? Oh, belum susah itu. Sampai semalaman kok buat nggak selesai-selesai. Saking susahnya. Itu ada apaan? Oh iya, itu kenapa tuh? Tahu? Coba lihat. Udah. Apaan sih? Lu kenapa main sama anak mami? Punya anak lu. Ya gitu ya. Kayak gitu. Kenapa? Waktu gue susah lu pada kemana? Mak gue lagi sakit. Kalau nggak ada dia, gue nggak tahu nasib hidup gue gimana. Lu ngapain sama dia? Bang, kalau nggak ada dia, gue dikeroyokin sama anak kampus, susah mati gue. Lu kemana? Pas gue lagi susah. Hah? Jadi kita sama manusia itu harus rukun. Jangan berbeda-bedakan satu sama lain, yang kaya, yang miskin. Kita itu sama. Mendingan kita salaman, hidup berdampingan. Ya, sama-sama. Baikan. Jangan diulangin lagi ya. Iya. Nah gitu dong. Salaman, baikan ya, bagus. Jangan diulangin lagi. Kalau sampai diulangin lagi, ya nggak tahu dah gimana. Ya, Ya. untuk semuanya. Ya minta maaf banget nih. Maaf ya. Iya, karena di mata Tuhan kita itu semua sama. Nah, hari ini gua minta maaf. Andai kata dari gua nih yang berkecukupan, gua banyak salah, banyak menghina lu yang sudah berada di face di bawah itu. Mungkin ada pesan dari lu. Nah. Gitu aja. Ya udah, jangan ada kata-kata musuh lagi. Jangan ada kata-kata yang lain lagi. Ya, oke. Itulah sedikit cerita antara anak komplek dan anak kampung. Apa sih sebenarnya perbedaannya itu? Hanya harta, anak komplek lebih beruntung dibandingkan anak kampung. Tapi belum tentu masa depannya seperti apa. Mungkin anak kampung dia akan menyusul kekayaan anak komplek. Di mata Tuhan kita semua sama. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Oke, sampai ketemu lagi di judul-judul berikutnya. Bye.